Jesteśmy, tak? Dobry wieczór, witamy w piątek 13. Niestety dla nas troszeczkę pechowego, ale miejmy nadzieję, że dotarli do nas tutaj nasi modele i nasza cała transmisja pójdzie zgodnie z planem. No i witamy, bardzo nam miło, że powoli się zbieracie, bo sobie tutaj obserwujemy osoby, które przybywają na tematykę dosyć bardzo pożądaną w tej chwili, czyli przede wszystkim laserowe usuwanie tatuażu i makijażu permanentnego. Moim gościem specjalnym i wyjątkową osobowość dzisiaj goszczę trenerka z pasji i z powołania, czyli Marta Pyrzyk. Witam Cię, Marta. Witam, dobry wieczór. Dla Marty duży stres, ale mam nadzieję, że wiedza, którą Wam przekażę, a przekazuję wielu kursantkom w Katowicach i też również w całej Polsce, zaowocuje Waszą decyzją na temat usługi makijażu, usuwania makijażu permanentnego, bo jak wiecie i wszyscy wiemy dookoła, że czasami te prace są bardzo nieudane lub też są bardzo stare i wymagają rzeczywiście usunięcia, a nie przede wszystkim kolejnych popraw, które tak naprawdę można powiedzieć nie wnoszą nic, a tylko wręcz pogarszają ten efekt końcowy. A co za tym idzie, to i pewnie też zniechęcenie innych kolejnych klientek do tego, aby poddać się właśnie temu zabiegowi. I dzisiaj Martę zaprosiłam, ponieważ nie jestem specjalistą w laseroterapii i nie robię tych zabiegów. Ja poprowadzę tą część bardziej marketingową i podpowiem Wam, w jaki sposób usługę zareklamować, ewentualnie na temat cen, na temat tego, w jaki sposób ją wprowadzić i też ewentualnie spróbować, jak boimy się takiego wydatku, nawiązać współpracę z innymi salonami. Takich możliwości jest bardzo dużo, natomiast jeżeli mówimy już o tym, żeby być i wyglądać i przede wszystkim mieć opinię osoby bardziej profesjonalnej w dziedzinie makijażu permanentnego, to nie tylko removery, ale również przede wszystkim myślę, że lasery będą teraz po nowym roku i przez najbliższe 2-3 lata królowały jako usługa pożądana właśnie w salonach makijażu permanentnego. Marta, co o tym sądzisz, tak? Bo ja tutaj się jak zwykle rozgaduję, natomiast Ja nie Ty chcę szkolisz, przeszkadzać. Ty masz tych kursantek coraz więcej Tak, i jak to wygląda w tej chwili? Tak, uważam, że jak najbardziej metody łączone nawet należy stosować w gabinetach, dlatego że na niektóre tatuaże po prostu będzie lepiej działać laser, a na niektóre usuwanie chemiczne, na przykład preparatem LIFT. Natomiast jak najbardziej możemy w odpowiednich odstępach czasu łączyć te metody, wtedy będziemy po prostu mieli lepsze efekty. Natomiast ja uważam, że metoda laserowa jest taką metodą najszybszą, dlatego że wielu specjalistów w tej dziedzinie wykonywania tatuażu i makijażu permanentnego nawet potrzebują troszeczkę jakby wybielić ten tatuaż, nie chcą usuwać rozjaśnić. Nie chcą w całości go usunąć, tylko po prostu go rozjaśnić, więc taką metodą jak laser tak naprawdę możemy sobie popracować. No bo klientki do nas przychodzą, zresztą same doskonale wiecie, że Tak. oczekują od nas jakiejś czarodziejskiej różdżki. No niestety nie da się tego zrobić. Tak, a bardzo często te prace, które były lata wstecz wykonywane, nie mówimy tylko o brwiach, ale mówimy również i o kreskach, i również o konturze ust, o czym opowiemy później. Tak. No i jednak te oczekiwania naszych klientek co do tego, żeby te brwi nagle były typu ombre, Nie typu da się. puder, Tak. albo te nieudane wszystkie nacięcia skóry, gdzie ten pigment jest mocno porozlewany i poprawiany wielokrotnie, w żaden sposób nie przynoszą Wam tego efektu, który chce właśnie klientka. Tak, dlatego my musimy tutaj zadziałać albo laserem, albo jakimś preparatem chemicznym, natomiast laser na pewno będziemy mogli tym laserem zadziałać na wiele różnych, ja to tak mówię, dolegliwości, bo najgorszą rzeczą, jaka może nas spotkać, to nakładanie na stary makijaż kolejnego i kolejnego i potem ten proces, tak jak powiedziałaś, Tak. Zrobienie makijażu to często są 2 wizyty, czyli wykonanie, potem korekta, natomiast usuwanie tego makijażu to jest już niestety dużo dłuższa droga. Zaczyna się w moim mniemaniu i w moim uznaniu tak naprawdę dobre efekty widać już po 4. zabiegu, a często kończy się dopiero na 10., 12. Ale nie ma takiego złotego środka i takiej liczby, która by wskazywała
na jakąś konkretną jakby liczbę, Liczbę czyli usług, tak, które tak, należy czyli nie możemy wykonać. sobie po prostu powiedzieć, że tak, przyjdzie Pani 6 razy, wykonamy ten zabieg laserem i będzie super. Tego niestety nie możemy mówić. Każdego klienta traktujemy indywidualnie, dlatego że nie wiemy. To znaczy bezpiecznie nawet wprowadzić w rozmowie samej z klientką. Tak, tak. Tutaj też wiem, że słuchają nas panie modelki, żeby miały świadomość przede wszystkim, że my walczymy i podejmujemy wyzwanie, Tak, tak. jeżeli chodzi o usuwanie makijażu permanentnego, natomiast nigdy ani profesjonalista, ani osoba poddająca się zabiegowi nie powinna uważać, przyjmować z założenia, że jednak ten zabieg przyniesie takie 100% usunięcie. To są no tylko jako wyzwanie, tak? Tak. Uda się, nie uda, no Tak. bo przecież tak Tak. naprawdę my nie wiemy, jakim pigmentem Ktoś klientka pracował, miała tak. wykonywany zabieg i ona też często nie wie, a w Tak. żaden sposób też nie możemy zgadnąć, prawda? Nie możemy. Natomiast też musimy zwracać właśnie uwagę na to, czym my usuwamy, jakim laserem, dlatego że często jest tak, że kupujemy jakiś sprzęt, bo jest atrakcyjny, bo jest ładny, natomiast ma te parametry. Albo ma też dobrą cenę. Albo ma też dobrą cenę, a tak naprawdę to musimy bardzo się przyglądać jakości, długości impulsu tego lasera, jakie ma tutaj filtry dołożone jakby do tego sprzętu i to jest niezwykle istotne w pracy, dlatego że często podczas usuwania musimy wymieniać te końcówki, ponieważ są te pigmenty wykonane z różnych kolorów, więc nieraz musimy popracować 1064 końcówką przy czarnym pigmencie, czy 532 przy czerwonym. Natomiast to wszystko wymaga czasu i te odstępy też muszą być bezpieczne, dlatego że my możemy niestety uszkodzić tą skórę podczas nieumiejętnej tkankę i tak pracy dalej. właśnie No, ale od początku laserem. Marta widzę, że przejmuje już ster. Przepraszam. Powoli. Ja będę teraz twoją słuchaczką, Tak. twoją kursantką. I teraz przymierzam się do zakupu lasera. Tak, tak. No bo mam usługi makijażu permanentnego. Trafiają do mnie również zapytania panów, pań, które mają błędy młodości, czyli wszystkie nieudane tatuaże z inicjałami, starej pierwszej miłości i tak dalej. Zdarza się tak również. Zdarza się, tak, tak. No i teraz stanęłyśmy na pigmencie. Mamy pigmenty organiczne, nieorganiczne. Czy możemy powiedzieć, że są jakieś pigmenty, które usunąć jest trudniej, które usunąć Tak. jest łatwiej? Jakoś Tak, podziela? dlatego że niestety jesteśmy teraz w takim w dobie rozwoju jakby pigmentu i tak na dobrą sprawę na ten moment, w którym już teraz jesteśmy, nie możemy stwierdzić i tego też nie wiemy, z czym ten dany tatuaż czy makijaż permanentny został wykonany. Często jest tak, że modelki też tego nie wiedzą. Zatem ta pierwsza wizyta powinna być taką wizytą zapoznawczą, informacyjną z klientem. Musimy sobie poobserwować ten tatuaż czy makijaż permanentny. Natomiast musimy też panią uprzedzić, czy naszego klienta musimy uprzedzić, że czasem po prostu będą te skutki uboczne troszkę bardziej dokuczliwe, czyli będą opuchnięcia jakieś małe, będą nawet jakieś krwiaczki przy na przykład użyciu odpowiedniej wiązki, odpowiedniego filtra. Inaczej, każda Tak. skóra, prawda? Tryb życia, pielęgnacja. O to chodzi. Też może tak się zadziać. I tutaj często jest przy użyciu tej końcówki, tego filtra 1064, tutaj podstawowym chromoforem jest melanina i często jest tak, że panie są zdziwione, że nagle mają jasne włosy. O właśnie o to chciałam zapytać. Tak. Bo to też częste pytanie pań modelek. Co dzieje się właśnie podczas usuwania brwi? Bo do tego często modelki nasze w placówkach Broadway Beauty się obawiają, że jej koleżanka ma siwe brwi po zrobieniu. Dlaczego tak się dzieje? Po usuwaniu, przepraszam. Lasery, które emitują ten impuls jakby w głąb naszej skóry, tak opowiem jakby to prosto, żeby tak, to było nie rozwijając, zrozumiale. takie szczegóły to na szkoleniu. Tak naprawdę jakby musimy przerobić musi zaistnieć jakaś reakcja i musi być jakaś zamiana tego i rozłożenie tej siły w skórze. I między innymi właśnie chromoforem przy tej długości fali 1064 jest melanina, która znajduje się we włosach. Ona pochłania tą siłę, która jest rozkładana i rozbija ten pigment na drobniejsze cząsteczki. Na przykład tutaj w przypadku pierwszych zabiegów to ten proces jest troszeczkę... No i klientki są przerażone. Klientki są przerażone, natomiast proszę się nie martwić, czasem jest tak, że 7-8 dni mija,
i A po ten jakim włos... czasie można hennę ewentualnie zrobić? Dopiero po tym czasie, kiedy skóra się zagoi, czyli my musimy też ten proces gojenia dobrze przeprowadzić, żeby te 24 godziny ktoś musi pilnować tego, żeby sobie tej tkanki, tej skóry nie moczyć, żeby nie stosować żadnych preparatów i kosmetyków kolorowych. No tak. Musimy dbać o to jak o po prostu uszkodzoną skórę, Czyli ile? Taki miesiąc? Uważam, nie, spokojnie, miesiąc to za długo, ale uważam, że tak 2 tygodnie po wykonaniu lasera już spokojnie hennę możemy wykonać. Ale nie taką hennę Hennę na wodzie utlenionej nie. Uważam, że henny organiczne, które teraz są dostępne na rynku, są dużo bezpieczniejsze. czyli pudrowe. Czyli pudrowe henny są dużo bezpieczniejsze niż henny takie klasyczne czy farby chemiczne. Na pewno to będzie dla klienta lepsze. Ale nie przejmować się, dlatego że to wszystko wraca do normy. Najgorszy jest ten pierwszy dzień, kiedy jest opuchlizna, mogą pojawić Mówimy się... o brwiach i ta opuchlizna Tak, może zejść pod oczy, oczywiście, że tak. Tutaj trzeba pamiętać, że to jest duża siła, uderzenie takiego lasera. Kolokwialnie mówiąc, to my tą siłą uderzamy w pigment, żeby go rozłożyć, rozbić w skórze, po to, żeby on w procesie po części i złuszczania i w procesie fagocytozy mógł zostać usunięty z organizmu. No a to jest proces niestety dla organizmu, to jest szok, to jest taki jakby stan zapalny, z którym musi sobie organizm też poradzić. Dokładnie, czyli brwi ma. A jakie kolory możemy jeszcze szybciutko Możemy usunąć czarne, możemy usunąć czerwone, możemy usunąć brązowe, tylko to też w zależności oczywiście i czas tego usuwania jest zależny od tego, z czym Pani do nas przychodzi, bo jeśli są to czarne, mocne, takie granatowe, przepigmentowane brwi. Prawda, bo też mamy, to też, żeby nikt nie odebrał personalnie, żadna z firm, która pewnie może zarzucić. Bo ja słyszałam, że te pigmenty z tlenkiem żelaza jest łatwiej usunąć, a te jednak mocniejsze, organiczne powiedziałabyś tak? Czy to znaczy powiedziałabym tak, ja uważam i z doświadczenia już teraz to wiem i widzę po moich klientach, którzy wracają do nas i usuwamy te pigmenty, czy one mają tlenki żelaza, czy tlenki węgla, po prostu ten proces przy tlenkach żelaza jest nieco dłuższy, dlatego że my ten tlenek żelaza pod wpływem po prostu światła laserowego zamieniamy na tlenek węgla tak naprawdę i on potem musi ten proces być troszeczkę dłuższy w jego usuwaniu. Natomiast wrócę do poprzedniego pytania. Są już na rynku takie firmy i nieznane nam pochodzenia pigmentów, nie jest to pochodzenie znane i te lasery na ten moment niestety nie dają rady usunąć wszystkich pigmentów. Takie pigmenty jak żółty, takie pigmenty jak niebieskie, jak pomarańczowe, jak białe, to są bardzo trudne pigmenty do usunięcia. Oczywiście metodą ablacyjną, czyli na przykład takim laserem CO2, oczywiście jak najbardziej, wraz z odparowaniem. Tak, to jest bardzo inwazyjne, ale to jest właśnie to, co powiedziałaś na początku, jak ktoś wytytułował sobie Ewka, kocham Cię i trzeba to natychmiast usunąć, no to... Bo jest zaraz Kasia. No to niestety jakby tutaj ten proces jest długi przy Q-Switch. Lekarze jak najbardziej mają taką możliwość, mają taką moc usunąć. Natomiast też musimy wziąć pod uwagę, że przy tych laserach ablacyjnych mogą pojawić się blizny, bo razem z tatuażem odparowywana jest tkanka. Zatem jest on taki już duże ryzyko. To lepiej wtedy być może remover. Być może remover, jak najbardziej, tak. Pozamieniać możemy też zamiennie, czyli raz laser, raz remover, raz po prostu jakiś preparat chemiczny. Jak najbardziej jesteśmy w stanie to usunąć. Dobrze, to teraz idziemy od góry niżej, czyli mamy kreski. Tak, to trudny temat. że ja nie byłabym w stanie tego zabiegu wykonać. A ja owszem lubię. Marta wkłada te metalowe wkładki. A ja jest lubię. to zabieg niesamowicie odpowiedzialny. Miałyśmy w planie go pokazać dzisiaj, aczkolwiek nie zupełnie w 100% samo włożenie wkładki. Natomiast piątek 13, tak jak powiedziałam wcześniej, modelka odmówiła zabiegu, pewnie też podyktowane jest to okresem przedświątecznym, bo w samym usunięciu powiek puchnie się. Tak, niestety tak. Wczoraj właśnie tutaj mieliśmy szkolenie tutaj z laserów i była pani modelka na usuwanie kreski. Natomiast samo włożenie wkładki tytanowej w oko pod powiekę, jedną jakby górną i dolną, wymaga takiej niezwykłej precyzji, uważam, i takiej odpowiedzialności. Musimy pamiętać o tym, że
musimy pamiętać o budowie powieki, budowie oka. Zatem nie możemy sobie, uważam, pozwolić na pracę laserem bez takiego zabezpieczenia, czyli bez wkładek tytanowych, a to znowu włożenie ich dla niektórych jest takie przerażające, ponieważ no nie jest to łatwa praca, natomiast też efekty potem i skutki uboczne są duże, dlatego że powieka mocno puchnie podczas pracy już laserem, po pracy laserem jeszcze bardziej. Ale to czasami to nie jest jedyny tak naprawdę sposób na usunięcie Tak. doznanej, nieudanej kreski, Tak. przerysowanej, za długiej, no też i odpadająca powieka, no Tak. coś jest źle zrobione. Wczoraj Migracja pigmentu, z którą też możemy sobie jak najbardziej tutaj poradzić laserem oczywiście. Oczywiście pamiętamy o tym, że zawsze zabezpieczamy te powieki wkładkami tytanowymi, bez tego absolutnie nie możemy sobie na to pozwolić. No ale tutaj już... No ale Ty miałaś na próbę zrobione? Ja sobie pozwoliłam oczywiście zaaplikować takie wkładki, żeby przekonać się na własnej skórze, czy to taka usługa jakby wkładania tej wkładki tytanowej boli, czy nie. Nie jest to jest absolutnie bezbolesne. To jest oczywiście takie niewygodne i takie trudne do zniesienia. To nie jest oczywiście przyjemne, natomiast sam zabieg klientki mówią, że nie boli. Czyli samo wkładanie tutaj tych Ale ta tych świadomość, wkładek. że mamy zakryte i coś mamy w oczach. Ale jest... sama świadomość, że w ogóle ktoś nam coś robi przy oku jest taka trudna. Przecież nawet przy pigmentacji, przy pigmentacji, jak łzawią nasze klientki, bądź nawet kiedy doklejamy rzęsy, No czy tak. robimy hennę, na takie podstawowe zabiegi, to też jest jakby trudne. Natomiast samo włożenie tej wkładki już przeraża te osoby, bo jednak wkładamy dość dużą tą wkładkę. One są oczywiście w różnych rozmiarach i staramy się mieć wszystkie rozmiary w swoim gabinecie, żeby No i móc tych osób, które dopasować. tak naprawdę oferują tę usługę jest Niewiele. na palcach, bo Tak. tak jak mówisz, odpowiedzialność. Spokój, Ale to za precyzja. tym idzie też Tak. musi być to ogromne doświadczenie. No i też poczucie odpowiedzialności. Tak? To jest ważne, to jest bardzo Dobrze, ważne. idziemy niżej, jeszcze niżej, idziemy na usta. Usta. Co z ustami? Co z przerysowanym konturem ust? Do którego Bardzo momentu wiele. możemy sobie pozwolić, Bardzo jeżeli wiele. chodzi o usuwanie? To znaczy też z doświadczenia już widzę, że klientki sobie świetnie radzą z nieudanym i źle dopasowanym kolorem, jeśli chodzi o czerwień wargową. Natomiast nie radzą sobie z konturem, który niejednokrotnie jest krzywy, albo jest na przykład, nie wiem, są powiększone usta przez wykonanie makijażu i z tym sobie właśnie klientki nie radzą. Jak najbardziej możemy sobie z tym radzić. Musimy pamiętać tylko o tym, żeby kiedy klientka do nas przychodzi, dobrze byłoby zrobić próbę. Dlatego, że jeżeli w pigmencie był właśnie ten tlenek żelaza, może się okazać, że po wykonaniu makijażu permanentnego pani wyjdzie nam z czarną obwolutką taką tutaj na ustach i to nie będzie dla pani komfortowe. Trzeba zawsze sobie zrobić taką próbę w miejscu tutaj najmniej widocznym kąciku i zapytać panią, nawet jeżeli tak się zadzieje, to czy pani się po prostu nie boi takiego efektu i będzie pani mogła chodzić. Ale to jest na jakiś czas. Ja miałam taką sytuację jak najbardziej, troszeczkę ten kontur ściemniał, natomiast potem użyłam innej końcówki, innego filtra do lasera i spokojnie przy kolejnym zabiegu pozbyłam się tej czarnej jakby obwolutki. Tylko rzeczywiście uświadomienie pani, że to jest bardzo taka ważne. sytuacja może mieć. Tak, natomiast bardzo wiele osób właśnie jest ten makijaż tak źle wykonany, ten kontur oczywiście, że mimo wszystko mówią, że jak najbardziej są w stanie to wytrzymać, byle tylko pozbyć się tego, To co rzeczywiście, aktualnie. jak mówimy, mocno nadrobione, Tak, ustanowione, bardzo, tak. dodane. Jak najbardziej, tak. nieumiejętnie. Ale jesteśmy oczywiście w stanie sobie z tym poradzić, jak najbardziej. No dobrze, no to w takim razie Nie ma rzeczy. przejdziemy Fred, do listy pytań, bo takie pytania się pojawiają. Okej, dobrze, cieszę się. Zobaczmy, co tutaj Dobrze. mamy za pytania. Tylko pewnie będzie... O, witamy, jaki skład. Super. Mamy, cześć dziewczyny. Silikonowe wkładki do usuwania kreski. Próbowałaś? Nie, absolutnie nie. Słuchajcie, pamiętajcie proszę o tym, że my musimy w taki sposób zabezpieczyć gałkę, żeby absolutnie ten promień nie miał zasięgu. Ja wiem, że te lasery
to lasery takie, które mają wyszukać sobie pigment, natomiast pamiętajmy o budowie skóry, która jest bardzo cieniuteńka, jeśli chodzi o powiekę i obawiam się, że takie wkładki silikonowe nie zabezpieczą nam odpowiednio gałki ocznej, więc ja uważam, że nie, że wkładka tytanowa, certyfikowana wkładka tylko i wyłącznie. Okej, dobrze. Tu mamy pytanie od pani Marty. Ja nie mam tej wiedzy, ja nie wiem, czy ty, Marta, masz. Czy nowoczesne tusze i pigmenty zostały zmodyfikowane na odporność promieni UV? No, ja nie sądzę. Nie spotkałam się jeszcze z takimi pigmentami, które były odporne na promienie UV. Coraz częściej, tutaj mamy przyjemność czasem gościć pana profesora. Tak. I on nam często właśnie tłumaczy o tych składach, o pigmentach i on nawet właśnie zwraca na to uwagę, że firmy, które produkują pigmenty, często używają preparatów do zbudowania takiego pigmentu, które są bardzo potem trudne do usunięcia. Natomiast No, na ten moment... Że taka jest moja opinia, natomiast jest Tak. to pytanie, które na pewno Jest takie... poproszę o konsultację. Profesor, Zresztą pan profesor tak, wczoraj zdeklarował tak, się, tak. że napisze artykuł, Tak. który podsumuje w tej chwili działalność salonów kosmetycznych w zakresie usuwania, czy salonów makijażu permanentnego, Tak. jeżeli chodzi o usuwanie i to na pewno nam, Wam dziewczyny mocno przybliży temat jeszcze bardziej niż my dzisiaj staramy się Tak. w krótki, jasny sposób przekazać wszystko na ten temat. Dobrze, to w takim razie, żeby troszeczkę było lepiej i będziemy mogli dalej prowadzić sobie wykład, przełączymy się teraz na możliwość pokazania usuwania brwi. I w tym czasie jak najbardziej możemy cały czas prowadzić konwersację, jeżeli chodzi o dalsze komentarze i Wasze pytania. Dobrze, to ja... Tak, czyli potrzebujemy kilku sekund, tak, na chwilę nasz dźwięk zniknie, więc proszę się nie przerażać. Poprosimy panią Poprosimy modelkę. panią szybciej, bo to mamy pana. To też fajnie, Tak. jeżeli chcecie prowadzić usługę usuwania, to też mężczyźni zaczną odwiedzać Wasz salon jak najbardziej. Tak. Dobrze, czyli co, możemy To się ja na panią chwileczkę poproszę. przełączyć? Mhm. To jesteśmy ponownie. Jest już. Wracamy, tak? Jak masz na imię? Agata. Agata? Tak, super. Cieszymy się, że dotarłaś, bo dzisiaj jakiś wyjątkowo pochody dzień. Agata, jak widać, ma pozostałości po microblading, ale to już jest nie pierwszy raz, prawda? Na laser to już który teraz zabieg dzisiaj? Drugi zabieg. I widzimy, że mamy takie pozostałości w kolorze czerwieni, zatem musimy dobrać odpowiedni filtr do tego, żeby to usunąć jak najbardziej. Natomiast też pamiętajcie, pracujcie bardzo bezpiecznie, czyli nie przesadzajcie z mocą, dlatego żeby tej skóry nie uszkodzić,
żeby klientka też mogła funkcjonować. Moim Czyli zdaniem zasady więcej zabiegów, a przyjmujemy delikatnie. zasadę więcej zabiegów, a delikatniej, szczególnie, że to jest twarz. I musimy tutaj na to mocno zwracać uwagę. I na budowę skóry. Pamiętajmy o tym, że ta skóra przy skroniach jest cieńsza. Ja tutaj często tutaj tą moc troszeczkę zmniejszam przy właśnie skroniach w tym miejscu i na nasadach troszkę ją No podciągam. to tak jak przy pigmentacji. Dobrze Marta, a teraz coś miałam jakieś pytania, ale za chwilę na pewno znowu wrócę. Dobrze. Skórę wcześniej i nasze brwi tutaj znieczuliliśmy, żeby Pani miała mniejsze Bólowe odczucia. odczucia. A jak długo po ostatnim razie się... 2 miesiące. ale w ogóle regeneracja taka, tak chwilę, ile opuchlizna była czy coś? 2 dni. 2 dni. 2 dni. Potem czerwone po prostu było. Okej, dobrze. Świetnie. Dobrze. To zamontujemy sobie w naszym laserze, zresztą moim ulubionym, tutaj nasze kursantki wiedzą, że jest to mój ulubiony laser, Laser Master, który Potem pracuje... go pokażemy, tak? Potem go żeby dziewczyny pokażemy. widziały. Zaaplikujemy tutaj na laser odpowiednią końcówkę. Jest to końcówka 532. Ja bardzo proszę, żeby wszyscy tutaj operatorzy, nawet kamery, założyli okulary ochronne. O tym pamiętajcie, żeby zabezpieczyć tutaj wszystkich w okulary, dobrze? A szczególnie, a szczególnie naszą panią modelkę. Dobrze. I przyłożymy. No ale dobrze, no ale jeszcze oprócz tego, że możemy usunąć, to możemy też zrobić i peeling węglowy. Tak, możemy Ten wykonać... black doll tak zwany. Tak, nazywa- możemy wykonać peeling węglowy, świetny, uważam, do góry główka, zabezpieczy Pani oczka. Możemy wykonać peeling węglowy, możemy usunąć tatuaż, możemy usunąć makijaż permanentny, także laser posiada wiele filtrów, też wiele filtrów, z którymi możemy manewrować długością, nie długością, tylko szerokością tej plamki, czyli kiedy mam do czynienia z makijażem permanentnym brwiami, używam tej precyzyjnej, kiedy mam precyzyjnej Ale powiedz 0,3 mi, mm. Marta, jak prowadzisz szkolenia, tak? Ja zapytam, jak duża precyzja potrzebna jest osobie wykonującej zabieg? Bardzo duża. Zaczynamy na pewno, Bo jak ktoś nawet 3-krotnie uderzy plamką w to samo miejsce strzałem, jest duże prawdopodobieństwo, że ta skóra niestety będzie uszkodzona, będzie się dużo dłużej goiła, będzie większa opuchlizna. No niestety może dojść do uszkodzenia takiego tkanki. Też bardzo ważny jest wywiad wcześniejszy, czyli jest wiele przeciwwskazań. Pamiętajcie też o tym, że jest wiele przeciwwskazań do wykonania no to zabiegu. zaczynajmy, żeby też... Dobrze, No i teraz nastawimy Czy sobie... ja mogę zadawać Ci pytania w trakcie? Tak, proszę. Nastawiam odpowiednią długość fali, czyli w tym przypadku będzie to 532, która absorbuje czerwony kolor. I nastawimy milijouli. Pani, to jest dzisiaj trzeci zabieg, drugi zabieg, czyli nastawimy sobie 200 milijouli. Ja pracuję w taki sposób, że prowadząc kartotekę klienta, zawsze notuję sobie, zanotowuję sobie i kolejny raz klient chce zwyczajnie tą moc podkręcam, No ale to też masz podwiększam. kontrolę nad tym, jak skóra reaguje, jak pracuje. Tak, Tak, to taka jest. Dobrze. Ok. Więc jak już mamy wszystko przygotowane, wszyscy mają okulary, klientka jest znieczulona. Nasi widzowie też, nasi widzowie nie patrzą. Tutaj ten laser uruchamiamy akceleratorem, foot switchem tutaj nożnym. Nie mamy żadnych przycisków na rączce. Pamiętamy o bezpieczeństwie, czyli przykładamy laser na odległość mniej więcej centymetra. Ja tutaj postaram się tak pokazać, żeby było widać w kamerze pierwsze strzały. Zawsze zaczynajcie i uprzedzajcie klientkę, że zaczynacie, czyli uwaga, zaczynamy. No i zaczynamy pracować. Powstaje charakterystyczne zbielenie i bardzo Was proszę, żebyście podczas właśnie usuwania i pracy laserem mieli te ruchy spokojne, przemyślane, miejsce w miejsce, żeby nie strzelać tak byle gdzie, jak ślepakami, tylko mieć te ruchy przemyślane,
Ja mówię zawsze do naszych kursantek na zakładkę, czyli nie strzelamy w jedno miejsce, ale te ruchy muszą, zobaczcie jak, Ładnie to widać na ekranie, chcę Wam powiedzieć. zobaczcie jak pracuje. Tutaj przy tej końcówce przy filtrze 532 chromoforem jest też melanina, czyli następuje, zobaczcie, zbielenie i wybicie z włosa też tej melaniny, zarówno czerwonego, czyli tlenku żelaza, A jak zapytanie i... Panią modelkę, jak odczucia? Super. Czy Panią... Super, czyli czy Panią coś boli, czy... Nie no, ukucie, ale nie są Ale bolesne. bardziej niż microblading, co? No, Uczucie jest takie, jakbyśmy strzelali gumką recepturką w skórę. coś w tym jest. Dobrze, i w tej chwili możecie postawiać pytania, bo no mamy czas, tak? Chwilkę to potrwa. Ale jak na razie nie mamy pytań. Od dziewczyn, czyli tak naprawdę trudno nam oszacować w tej chwili, ile by miało być zabiegów, tak? U żadnej z klientek. Zawsze po pierwszym razie. Jaki odstęp czasowy, Marta? 6-8 tygodni? Ja uważam, że takim najbezpieczniejszym odstępem będzie to 6 tygodni. I zawsze zapraszam Panie 6 tygodni, bardziej niecierpliwe co 4 tygodnie, czyli tak jak następuje Ale proces... też zależy od ilości na przykład pigmentek. Przyjdzie Pani taka z typowymi niebieskimi, więziennym kolorem. To Może jest... przyjść częściej? Nie, ona musi przyjść więcej razy, będzie Znaczy, musiała do nas krótsze przyjść, odstępy czasowe. ale nie. Tutaj proces musi być zachowany, tutaj ta skóra musi mieć czas, żeby się zregenerować, żeby nastąpiło usunięcie pigmentu w procesie fagocytozy, czyli odprowadzenia i oczyszczenia go z organizmu, więc nie, raczej bym tego, nie odważyłabym się częściej. Uwaga, zaczynam drugą brew. A już, przyjemnie, już nie było takiej reakcji. Już Pani wie, jak to jest. A powiedz mi na przykład, czy spotkałaś się z tym, bo gdzieś tam też dziewczyny o to pytały, z wypaleniem włosków? Czyli uszkodzeniem mieszka włosowego. Nie, częściej spotykam się z tym niestety przy zbyt głębokim pigmentowaniu, czyli przy zbyt głębokiej pigmentacji. Natomiast nie spotkałam się z usunięciem tą metodą Q-switchem nanosekundowym, z uszkodzeniem mieszka włosowego. Przecież tam włos się tworzy w swojej fazie cyklu tutaj wzrostu, w swojej fazie wzrostu. Nie spotkałam się z tym. No dobrze, to teraz wracając do tematu, przymierzał się do zakupu lasera. Tak. Czym się kierować? No bo oczywiście kobiety wizualnie, to pierwsza rzecz, to ustaliłyśmy, ale na jakie parametry techniczne powinniśmy troszeczkę zwrócić uwagę? Na pewno musimy uważać na to, aby były określone tutaj parametry, długość promienia, czyli wyznaczana, czy to są nanosekundowe lasery, pikosekundowe lasery. To jest bardzo ważne. Pamiętajcie o tym, że on musi mieć fizyczno-chemiczne właściwości odpowiednie. Nie każdy laser nazwany laserem, który emituje nieodpowiednią długość, będzie nam ten pigment usuwał. To ważne. Co tak naprawdę ma znaczenie moc urządzenia? Nanosekundy, czyli im promień krótszy i im krócej pokonuje tą drogę, tym po prostu jest efektywniejszy. Tak. Szybszy. No i tak pozostałe, jeżeli mają ten czas Okej. nanosekundowy dłuższy, to też będzie. Tak, oczywiście, jak najbardziej. Nie mogę powiedzieć, że był bardziej bolesny. Na pewno będzie słabszy, troszeczkę słabszy. Natomiast wiadomo, że im ten promień krótszy, czyli jeśli będą to na przykład pikosekundy, będzie ten laser mocniejszy, szybszy, czyli ten promień będzie szybciej pokonywał tą drogę do pigmentu, a nano troszkę wolniej, ale to nie oznacza, że on jest zły, że on jest nie wart zakupu. Ja na pewno też zwracam uwagę na
ja na filtry, które mogę dokupić, czyli im więcej tych filtrów mam do dyspozycji, tym dla mnie jest wygodniejsza praca, czyli kiedy ja robię... Zmieniasz na przykład filtry podczas zabiegu różne? Nie, zawsze pracuję bezpiecznie. Jeśli usuwam tlenek żelaza i pracuję 532, to na jeden zabieg dla klienta jest to jedna końcówka, jedna długość. Zrobiłam sobie kiedyś test, przepracowałam skórę 2 filtrami i niestety efekt nie był dobry. Okej. Nie Dobrze, był to dobry. teraz ten specyficzny zapach po, to jest oczywiście zapach. No, reakcji chemicznej, która zaszła, też tutaj troszeczkę takiej spalonej mamy skóry, zadziałaliśmy promieniem. Tutaj ta melanina z włosa została, jak tutaj widać, troszeczkę usunięta. Pani jest białowłosa, ale spokojnie to zejdzie. Teraz już możemy spokojnie ściągnąć, ponieważ nie pracujemy laserem, ściągamy. Hennę jak najbardziej możemy wykonać. Tutaj, tak jak wcześniej, Kamera się przełączyła. Tak, Teraz... przełączyłem specjalnie, żeby mnie nie było widać. No czemu? Nie wiem, cholera. No czekaj, proszę, wyłączone. A nie odpałam, to się pełno ma tego. Ale to może kabel jakiś? Pani tutaj nie przycięła nic? ponieważ jest 13 w piątek, Ale jest ponieważ dźwięk? jest 13 w piątek, przepraszamy za usterki. I co teraz? Poczekamy. To poproś tego pana w tym czasie już tutaj, że to tego nie będzie widać. Ale słychać nas tutaj, słyszę nas. Matyja, tutaj nas słychać już. Tutaj na kamerę. Dobrze. Witamy ponownie.
To była przerwa na reklamę. To była Ale nie- przerwa na wprowadzenie Pana. modela. A ja myślałem, że to tak brzmiało, jakby to było, nie wiem, tutaj jakieś sympozjum prawie. No to jest. Głos jakieś podkładane, co jakieś pytania z publiczności. Spokojnie, Marketing. spokojnie. My tu mamy. Z AliExpress? Absolutnie nie, no jak? Tam też sprzedają. Dobrze, mamy Pana modela, ale tylko jeszcze Marta 2 słowa na temat to, co mówiliśmy poprzednio, czyli ta pielęgnacja pozabiegowa, czyli 24 godziny nic, a później czymś smarujemy, nie Tak. smarujemy. Tak, jak najbardziej, ale pamiętamy, aby to robić w bardzo, bardzo cienkiej warstwie, nie robimy żadnej okluzji. Możemy używać takich produktów, które będą nam Działanie pielęgnacyjne przyspieszające gojenie. tak, z witaminą E, z witaminą A. Czasem fajnie działają nasze preparaty z nanosrebrem, No tak, też bo to fajnie też przyspieszają, tak. przeciwzapalnie działają, także jak najbardziej. Na pewno staramy się unikać w pierwszych dniach właśnie sauny czy basenu, takich miejsc, No gdzie i też nie spać na tej miejscu, spać, też nie o ocierać. poduszce uważać. jeśli ktoś To teraz Pan będzie spał tylko na jednej stronie. Tak. W razie czego? Łóżka czy ciało? Wiedziałam. Okej. Drugi model nasz to usuwanie, Tatuażu. idąc w dół, dalej. Usuwanie tatuażu. Nie trzymajmy dłużej naszych pań w niepewności. To tutaj będzie usuwanie z ramienia. Tak. Tak. Dobrze, no to Okej. co? Zrobimy To zaczynamy? tak, nie przełączamy się, czy na kamerę położymy Pana. Tak? Tak. Dobrze. Usuwamy ten. Usuwamy ten bok jak najbardziej. Na pewno, proszę się tutaj przesunąć w to miejsce. No dobrze, i co? Powolutku, spokojnie. Możemy to zrobić na siedząco. Będzie nam wygodniej po prostu. Również pamiętajmy o zabezpieczeniu oczu wszystkich uczestników tego, Tak, czyli Pan że tak tutaj powiem, też- nasz gość również musi takie okulary założyć. Tak. Przykro nam bardzo, ale tutaj może, proszę bardzo. Okej. Tak, i przełączymy się za chwilę na... Ja jeszcze Tatuaż. tylko, tak. I to jest Twój trzeci zabieg. Trzeci? Będzie trzeci. A kiedy był ostatni? Rok temu. Rok temu. A Tak. po pierwszym, drugim widziałeś różnicę? Wiesz co, po pierwszym było tak, że miałem bardzo dużo bombli. A, To było takie jawne poparzenie i nie wiem, czy to było źle zrobione, Aha. czy po prostu była reakcja jakaś... naturalna. PS nie u nas. Nie, PS nie u nas. Druga była rok temu i już było wszystko dobrze, aż widziałem, że nie ma żadnej reakcji. No Po to prostu prawidłowo chodziło- wykonany zabieg po prostu. Może faktycznie za mocne parametry były. Może. Dobrze, ściągniemy sobie tą okluzję. Spryskamy. No dobrze. Dobrze. Tu już mamy A ile skórę. lat temu był wykonywany przygotowaną. tatuaż? Ile lat temu? No to pytanie. Okej. Usuwamy tym razem, możemy już, tak? Tak. Usuwamy możemy. tym razem czarny tatuaż To jest na coś- ramieniu. Inny filtr, tak? Musimy Możesz powiedzieć. zmienić filtr na 1064. A teraz taki laser, Marta, on jest do końca życia, czy trzeba coś dbać o niego? Absolutnie musimy dbać i to dbanie o te sprzęty jest niezwykle istotne, dlatego że tak jak będziemy dbać, tak będzie on nam służył, czyli na bieżąco staramy się w miarę oczywiście ilości pracy, jaką wykonujemy, czyli jeśli pracujemy bardzo dużo, no to tą wodę, która chłodzi laser, wymieniamy częściej, czyli raz na 3 miesiące. Jeżeli
musimy raz na jakiś czas odesłać ten laser do serwisu, żeby wymienił nam filtry i na pewno zawsze pilnujemy tego, żeby była woda nalana do chłodzenia, woda żebyś nie destylowana. przechylał w jedną czy drugą stronę, Tak, nie możemy go transportować z tą wodą, czyli pamiętajmy o tym, żebyśmy tą wodę usunęli z lasera, kiedy wysyłamy go A gdzieś bądź żywotność jedziemy. tej lampy? Żywotność lampy to w zależności od producenta, nie? W zależności od producenta, ale 500 000 strzałów jak najbardziej nam posłuży i będziemy się cieszyć pracą. On skuteczny. Tak, i jest skuteczny. I Ty pracujesz na tym wersji droższej, tak? Ja pracuję na wersji droższej, tak, dlatego że cenię sobie wygodę, gdzie mogę na pewno dobrać sobie różny rodzaj, różną wielkość plamki, czyli kiedy mam do czynienia, tak jak tutaj u klientki naszej mieliśmy z brwiami, Czy to to nie użyłam jest ten taki standardowy Q-switch, jak jest na rynku, tylko jest to laser? To jest Q-Switch, tylko Q-Switch Master, troszeczkę mocniejszy, on ma więcej herców, więcej milijouli w swoich parametrach i mogę też popracować mocniejszymi, czyli kiedy ten pigment już naprawdę jest gdzieś tam mocno osadzony w warstwie skóry właściwej, to po prostu możemy popracować mocniejszą mocą, czyli nastawić parametry na przykład na 500 mJ przy większej ilości herców, czyli częstotliwości wyższej, czyli będziemy pracować szybciej. No i dla klienta to też będzie fajne, bo będzie ten ból po prostu odczuwał troszkę mniej. Dobrze, czyli mamy wszyscy okulary, Tak. możemy sobie zaczynać pracować. Dobrze. Ja tutaj sobie nastawię. Dobrze, i zaczynamy. Oczywiście robię próbę. Próba polega. Odskoczy Pan na Proszę, pewno. tak, bo robię próbę, czyli chcę sobie zobaczyć, czy parametry, które nastawiłam, są odpowiednie. To jest zawsze. Ale po czym to po czym to poznać? Bo musimy też tłumaczyć. Poznać to po tym, że następuje takie zbielenie skóry, taki specyficzny dźwięk, ale też skóra puchnie, unosi się jakby. To też jest dla nas sygnał, że pracujemy laserem. Tutaj troszeczkę podciągniemy parametry i podwyższymy herce, żebyśmy troszeczkę szybciej pracowali. Ok? Ok, i tu już będzie odpowiednia długość. I jak? Odczucia Może bólowe? mocniej? Odczucia bólowe jak? Spoko. Wszystko w Tak, porządku? wszystko w porządku. Dobrze. Powiedzmy, że już wiedziałam, na co się przygotować. Okej. Omijamy z niewiadomego pochodzenia znamiona. No i taki przedział cenowy różny w zależności od powierzchni. Ja pamiętam, że swego czasu było tak, że brwi były w określonej cenie, czy kontur ust i kreski, natomiast tatuaż w zależności od powierzchni, tak? Od 1 do 5 cm, od 5 cm do 10-15, tak mniej więcej przedział cenowy jest ustalany w gabinetach, tak Marta? Tak, jak najbardziej. Oczywiście ceny są bardzo, bardzo zróżnicowane. Tutaj ten tatuaż, który tutaj widzimy, to koszt pewnie w niektórych gabinetach około 800 zł. Usuwanie, nie wiem, kresek dużo odpowiedzialniejsze, czyli to też jest około koszt 500 zł, czy takie jak brwi, które usuwaliśmy, to koszt około 300 zł. Oczywiście mówimy o jednym zabiegu. Pytają te dziewczyny, czy żel do USG. Nie, absolutnie. Żel do USG nie jest potrzebny. Tutaj możemy użyć tylko znieczulenia, żadnego żelu nie używamy. No omijamy, tak jak powiedziałaś, bo jest też pytanie, wszelkie znamiona. Tak, pieprzyki, omijamy. Tak? Omijamy, nie wiemy jakiego są pochodzenia. To już są wszystkie jakby twory, które się pokazują na skórze nowe. No niestety póki ich nie zbadamy, póki nie zbada tego lekarz, dermatolog, nie pobierze wycinku, czy nie zobaczy pod dermatoskopem, no my nie wiemy co to jest, więc raczej staramy się omijać te miejsca. A czy jest jakiś okres, w którym nie powinno się usuwać? Oczywiście, że tak. Oczywiście jest to okres ciąży. A ja miałam na myśli porę roku. Nie, tutaj nie ma takiego obostrzenia. Ja absolutnie nie. Możemy usuwać o każdej porze. Nie ma kłopotu. Na pewno musimy bardziej skupiać się na zabezpieczeniu tej strefy
zabiegowej podczas właśnie jesieni, zimy, kiedy ubieramy sobie swetry czy takie opięte ubrania, żeby tutaj nie razić, nie drażnić tego miejsca, tak. Dobrze, i teraz dziewczyny pytają też o parametry przy usuwaniu tatuażu. To jest To to, co w zależności od lasera też To pewnie, jest tak, w zależności od lasera, dlatego że niektóre lasery mają troszkę tą moc niestety niższą niż byśmy chciały i na przykład kończą się niektóre lasery na 800 mJ czy tam 10 Hz, czy nawet i widziałam takie lasery, które kończą się na 7. Ja uważam, że zawsze w miarę, kiedy prowadzę sobie ten formularz świadomej zgody klienta i zapisuję sobie tutaj te parametry i wiem, że ten pigment jest po prostu dużo bledszy, mniej widoczny, jest głębiej, po prostu muszę użyć tych parametrów troszkę wyższych. Więc w miarę z wizyty na wizytę te parametry po prostu sobie zwiększam. Okej. Mamy tutaj listę pytań, bo ja dopiero weszłam w te właściwe komentarze. Jezus. Czy skóra Pani była znieczulona wcześniej? Tak, była lidokainą pod folią, tak? Tak, pod folią taką samą lidokainą, jaką używamy do makijażu permanentnego. Komplement dla Pana, gdzieś tam ukradkiem kawałek Pana było widać, przystojny Pan. Tak. O, jest Pan. Dobrze. Dokończcie o hennie, czyli henna po upływie 2 tygodni na te białe włoski może być. Tak, jak najbardziej. Wtedy już jest bezpiecznie, skóra już jest fajnie zagojona, nic nam się nie przedostanie pod skórę, jak najbardziej. Ale oczywiście uważam, że na ten moment, kiedy mamy wybór i jest to henna organiczna, delikatniejsza, aktywowana wodą mineralną, oczywiście z odpowiednimi dodatkami, ale dużo mniej chemiczna, to jest po prostu bezpieczniejsza. Kiedy się Pani może pomalować po zabiegu? Uważam, że tak w 4., 5. dobie Znaczy może się malować buzię, może ale się musi malować, ale po prostu. ominąć strefę na pewno Twarz, zabiegową tak. tutaj, tak jak najbardziej brwi. No też musimy przepraszam, patrzeć na to bardzo indywidualnie, ponieważ każdy indywidualnie ten proces gojenia też przechodzi. No, niektóre panie będą mogły już tutaj pomalować się po 3. czy 4. dniu, a niektóre panie, które nie posłuchają nas, czyli nie posłuchają tego, że mają nie chodzić, nie wiem, nawet na basen nie mają pójść w tym dniu i nie posłuchają nas, no ten proces gojenia może niestety troszeczkę się wydłużyć. Dobrze. Co tu mamy jeszcze? Jaki filtr teraz jest? Teraz mamy filtr 1064, ale zwróćcie uwagę na to, że jest to filtr do tatuażu, czyli ta średnica tej plamki jest dużo większa, czyli ma 0,9 mm, czyli po prostu szybciej pracuje. Mam A każdy ten laser, zasięg. każdy laser ma ten Nie, no rodzaj? nie każdy. Nasz laser, master oczywiście taki ma, ale nie każdy ma takie końcówki. No to idealny do studiu tatuażu, prawda? Jak też Tak, przychodzą. idealny. No i teraz kilka słów na temat inwestycji, bo tak jak zapowiadałam wcześniej, warto o tym wspomnieć. No inwestycja jest większa, bo w tej chwili cena takiego lasera, którym pracuje Marta, to jest około 22 000 złotych. No wydatek jest spory, natomiast takie urządzenia można przede wszystkim albo leasingować, Tak. albo też moje kursantki, słuchaczki tutaj między sobą z jednego miasta dogadały się na temat kupna lasera pół na pół, czyli 2 tygodnie pracował w jednym gabinecie, a 2 tygodnie pracował w drugim gabinecie, czyli tutaj ma znaczenie też transport tego urządzenia. Tak, musimy pamiętać o tym, żeby ten sprzęt dobrze zabezpieczyć, żeby wylać wodę ze sprzętu, szczególnie w okresie zimowym, kiedy mamy mróz, po prostu, żeby nie uszkodzić tutaj tych wszystkich No właśnie, tak, ja wiem, co chcesz powiedzieć. wnętrzności tego lasera. No to jest istotne, dlatego że często panie o tym zapominają, a potem bardzo mocno są zdziwione, że laser podczas transportu na przykład został uszkodzony. Bardzo ważne jest to, żeby zabezpieczyć ten laser gąbkami takimi, które oczywiście producent dołączy do Tak. tego pudełka, żeby go zabezpieczyć, zafoliować. No i to jest ten za 22 000, Tak. ale są też te kusujcze w naszej ofercie, one są po 11 000. Tak, one są troszeczkę słabsze, mają mniej milijouli, ale równie... A skuteczność, bo to Ale też nie skuteczność jest robisz. dobra, jak najbardziej.
Ja też nimi pracuję oczywiście i one świetnie się sprawdzają do usuwania tutaj makijażu, nieudanego makijażu permanentnego, czy makijażu tutaj ust, czy kreski, czy brwi jak najbardziej. Tam są, jakie końcówki? Tylko tam są tylko 3 końcówki, tam jest 1064 końcówka, 532 i końcówka do peelingu węglowego. Tutaj jeśli chodzi o master, mamy do wyboru 7 końcówek, 2 tatuażowe. Jak widzimy, troszkę sobie radzi szybciej ten laser z takim tatuażem, przez to, że tą średnicę plamki ma większą. Ma również końcówkę do peelingu węglowego, ma końcówkę 755 i ma końcówkę 532 oczywiście. Czyli dwie już wiemy, a ten 700 ile? 755 to jest taki filtr lasera, który ma za zadanie wyszukać nam kolor zielony. Też musimy pamiętać o tym, że ta zieleń nie zawsze tutaj w pigmencie będzie miał odpowiednie to, co mówiliśmy wcześniej, czyli te pigmenty będą nam znane, tak, znajome, skąd się one wzięły. Natomiast też taka końcówka może służyć do takiego resurfacingu twarzy, czyli do takiej przebudowy, troszeczkę odświeżenia, odnowienia, Jasne. jak najbardziej. Czyli zastosowanie może być znacznie Szersze. Czyli faktycznie lepsza inwestycja jest ten laser, trochę droższy. Różnica jest, myślę, że taki laser bardzo szybko się zwróci. Na tą ilość, którą zauważamy tutaj nieudanych i makijaży, i tatuaży, i też bardzo często studia tatuażu zwracają się do nas o to, żebyśmy troszeczkę tylko rozbieliły ten nieudany tatuaż po to, żeby oni mogli tym pokryć nowy, to też jak najbardziej, to naprawdę to jest inwestycja, która zwraca się w przeciągu kilku dosłownie tygodni. No też zależy od miasta pewnie, bo większe miasta, większe potrzeby, mniejsze miasta, mniejsze. Tak? No na pewno tak. Dobrze, już mamy tutaj dużą część za nami. Jak odczucia naszego tutaj modela? Posypiające. Aha, czyli jest to bardzo... należące. Tak, jest to zabieg relaksacyjny, jak widzicie, Jak w spa. jak w spa. No dobrze, to poczekamy jeszcze na zestaw pytań. Jeżeli nie ma, to za chwilkę się przełączymy jeszcze na tą kamerę, a Marta sobie wtedy jeszcze dokończysz zabieg już indywidualnie z Panem. Dobrze. Bez widowni. Pan ma dużą widownię. Tak. Dobrze. Ramię, tak Pana? Tak. Można tutaj podglądać sławny. nawet, proszę sobie zobaczyć. Jest pan sławny. Dobrze. Będę Pan- ramię będzie sławny. Dobrze, jest pan sławny, dobrze, jest pan sławny. To Facebook czy ten? Facebook. Może Pan z tego miejsca podziękować Ani Wasilewskiej za zaproszenie. Ania Mogę. Wasilewska. To proszę Aniu, to uczynić. serdeczne Aniu, podziękowanie. Aniu, jeśli mnie słyszysz, to chciałbym Ci z tego miejsca podziękować za to, że mogłem dzisiaj tu być. Ale Aniu, uratowałaś nas i tak, przełączamy się. Marta, zrób przerwę, bo tam jeszcze chwilkę Ci Dobrze? zostało. Tak? No, ale mimo wszystko bardzo szybko Ci to idzie. Tak, dlatego, że właśnie zamontowałam sobie tą końcówkę, ten filtr dłuższy, który służy do usuwania tatuażu. I takie odległości, ile tam miałaś? 1,5–2 cm, prawda? Od skóry. Od skóry jest to, tak, 1,5–2 cm maksymalnie. Dobrze. To co, przełączymy się na kamerkę drugą. Pan sobie chwilkę odpocznie, pogląda się. A co mogły spowodować, że bąble zawieszone tam były? No myślę, że za wysoka moc tutaj, dlatego że często tak się pojawia przy tych kolorach czerwonych. Często się te pęcherze pojawiają, natomiast musimy też umieć rozróżnić te pęcherze. Jeśli one są w niewielkiej ilości, bardzo małe, no to jeszcze jak najbardziej tak się czasem A zdarza. jak na przykład, co może być takim skutkiem ubocznym? Czy Ty się spotkałaś Tak. z czymś, na przykład, nie wiem, jakieś stany silne zapalne, brak gojenia się, coś się sączy, coś się dzieje? Tak, może tak się zadziać, jeśli będziemy pracować, jeśli oddamy bardzo dużą ilość strzałów w jedno miejsce, to na pewno może nastąpić poparzenie skóry. Jeżeli tą moc dobierzemy nieodpowiednio do grubości, pamiętajmy o tym, że grubość skóry jest różna, prawda? Więc jeżeli ustawimy parametry za wysokie, na przykład
na łuku brwiowym, no to możemy doprowadzić po prostu do przerwania tej skóry. Są takie miejsca, które klienci uważają za bardziej bolesne niestety i są to strefy właśnie takie jak żebra, czy takie jak tutaj powieki, czy tam, gdzie ta Końcowaczki skóra brwi, tak. jest cienka, no wtedy klienci bardziej A jakieś ten okłady ból. zimne, bo tam też wiem, Jak że najbardziej, jakieś pytania. tak, jak najbardziej, jeśli chodzi o powieki, czy o usta, czy nie wiem, jakiekolwiek tutaj, jakiekolwiek miejsce, możemy jak najbardziej nałożyć okład przed, ale też i po. To świetnie obkurczy naczynia krwionośne, spowoduje, że... Czyli przed zabiegiem. I przed zabiegiem będzie to takie troszeczkę znieczulające, ale również po zmniejszy tą opuchliznę i jak najbardziej nam też pomoże w procesie gojenia. Może ten proces gojenia się wydłużyć wtedy, kiedy po prostu klient nie zastosuje się do zaleceń, Czyli pan drinka się nie może napić dzisiaj? to już jakby pan tak spojrzał, że nie. Słuchajcie, my to zalecamy, a my co pan zalecamy, co zrobi? pan zrobi, to jakby tutaj jest pana wola. Natomiast musimy pamiętać o tym, żeby to miejsce na pewno, tego miejsca nie wycierać, nie trzeć, nie kremować No i jakimiś też myć rano, wieczorem, tak? Po delikatnie, prostu przemyć. tak, przemyć. Tak jak przy makijażu Ale z doświadczenia też wiem, że gojenie na kolokwialne słowo sucho jest lepsze niż zatykanie tej skóry różnymi A maściami. zgadza się, tak. E, Wiemy, że klientki tak. potrafią i klienci pewnie też. I teraz jeszcze krótko podsumowując, Marta, mamy takie Tak. dwa urządzenia, które najczęściej są sprzedawane, czyli Q-Switch taki biały, nazwijmy go, I nasz master, te Twoje ulubione ten urządzenie. mój ulubione urządzenie, którego, tak, to jest urządzenie, które naprawdę lubię, którym lubię pracować, ponieważ ono mi przynosi najlepsze efekty zabiegowe, jest bezpieczne, ja sobie tutaj mogę zmieniać też No i te końcówki, 7 końcówek. szybkość pracy Tak. też jest bardzo ważna. To tempo absolutnie dla niektórych klientów jest znaczące. No tak, no bo i ten czas Tak. może być znacznie Tak, przyspieszony. ale też i szerokość impulsu jest bardzo ważna dla mnie, bo kiedy usuwam właśnie taki tatuaż, to uporam się z nim tak naprawdę w 15 No tak, minut. a Q-Switchem troszkę dłużej. Tak, kusujczem troszkę dłużej, dlatego że on ma tą plamkę. Czyli tak 2 razy dłużej? Myślę, że tak, bo szerokość impulsu tutaj akurat w masterze jest od 0 do 10, a tutaj jest 0,3, więc no... Czyli ten impuls ma największe znaczenie. Ta dla nas. szerokość plamki, znaczy oczywiście też impuls jak najbardziej tak, ale też szerokość plamki, czyli to tempo pracy też jest dla mnie ważne. Oczywiście jeden i drugi pracuje w systemie Q-Switch. Dobrze. To jest niezwykle ważne. One są też chłodzone i powietrzem, i wodą, czyli my musimy o to dbać. Ja uważam w ogóle, jak tak mówiłyśmy na początku, Tak. ablacyjnych, nieablacyjnych, te lasery możemy nazwać bezpiecznymi, prawda? Myślę, że Jeżeli przy dobrze wykonanym zabiegu. tak, to musimy o tym pamiętać, że no, Bo też taki CO2, no to ja bym się bała, tak? no tak, ale to jest już jakby dużo większa moc. Tam razem z nieudanym tatuażem Tam rzeczywiście odparujemy musiały być tkankę. 3 pary brwi na przykład. No to jest tak, że musimy o tym pamiętać, natomiast też musimy pamiętać o tej bezpieczeństwie pracy. To jest bardzo ważne, że te ruchy przemyślane, nawet tutaj nasze kursantki ćwiczą często najpierw na kartce, a potem dopiero Tak, tutaj to się na... wydaje na to z pozoru bo to się- bardzo łatwe. No, tak, wziąć, tak. strzelać, to... To jest z pozoru, tak, to dobrze powiedziałaś, z pozoru bardzo łatwe. Czyli to... podsumowując, bezpieczeństwo zabiegu, dobry sprzęt, który należy serwisować, Tak. o którego należy dbać na pewno, dobra cena, efekty przed, po jako Wasze portfolio, no przede wszystkim też dużo większe możliwości, jeżeli chodzi o utrzymanie tych klientek, które przychodzą i mają po prostu coś do usunięcia, a nie odsyłanie ich do innych salonów, bo tracimy klienta nie tylko na makijaż permanentny, Tak. ale również też tracimy klienta na inne zabiegi, bo tak i będzie. Tak. Szkolenie oczywiście z Martą Pyrzyk, ale też najlepsze, wiadomo, Nie. poznaje się Marta i wiele osób, tak? Ale też z pozostałymi naszymi również wspaniałymi trenerkami. W każdej placówce mamy najbardziej. ich 6. Jak wiecie, urządzenia są dostępne, można przyjechać, oglądać. No musiałam dodać od siebie małą reklamę, no bo też ten mamy w ofercie, to jak najbardziej tak. Marta, coś od siebie chciałabyś dodać, jeżeli chodzi o sprzęty? Tak, jeżeli chodzi o sprzęty, to jak najbardziej się miałabym zachęcać
to na pewno zachęcam i studia tatuażu do zakupu mastera, naszego lasera Q-Switch. Jeżeli są to osoby, które zajmują się makijażem permanentnym i nie mają w ofercie, czy nie mają zamiaru wprowadzać usuwania na szerszą skalę, ale tylko pomóc sobie w pracy, czyli na przykład usunięcie brwi, czy kresek, To taki czy ust, Q-Switch to wtedy. Q-Switch jak najbardziej nada się, on jest bardzo dobry, też i ma odpowiednią energię, i długość fali, i No jest tą o połowę szerokość, tańszy częstotliwość. też, I jest o połowę tańszy, zatem na pewno będzie bardziej Też miał przystępny. nagrodę, tak, 2 lata temu za Tak. no, jeden z lepszych sprzętów. Natomiast z tego miejsca, no to chyba już wszystko mamy, bo no, nie mamy tutaj żadnych pytań. Ile gwarancji No bardzo ma ten żałujemy. laser? 12 miesięcy I serwis pogwarancyjny. i serwis pogwarancyjny. Natomiast należy pamiętać o tym serwisie, należy pamiętać o dbaniu o sprzęt, bo jak pamiętajcie, będziemy dbać o sprzęt, tak on No nam takie będzie. zawijanie kabli, to wszystko Tak, on ma nam znaczenie. będzie, to wszystko ma znaczenie, tak on nam będzie służył. Na tym laserze pracujemy już drugi rok. Bardzo Teraz duża, będzie drugi rok, teraz 2020, tak, żeby 2019 początkiem był wprowadzony, albo końcem 2018. Tak, że za chwilę będzie to drugi rok pracy, wykonujemy bardzo dużo tutaj zabiegów, bardzo dobrze nam służy, ale to też właśnie dzięki temu, że no, zwyczajnie o ten sprzęt dbamy. No dobrze, Marta, byłaś Dziękuję świetna. bardzo. Podziękujemy Marcie, w ogóle nie czuła kamery. My ze Nie, swojej w strony ogóle. i wspólnie z Panem tutaj życzymy Wam zdrowych, wesołych świąt. Tak, Oczywiście wszystkiego szczęśliwego dobrego. nowego roku, nowych sprzętów, zakupów, dużo klientów i przede wszystkim usuwania starych permanentnych z rezultatem takim, jakiego klientki Bezpiecznym. oczekują, bezpiecznym. Tak. Tak. Żegnamy się z Wami. Dziękujemy bardzo. Ślicznie dziękujemy. Dobranoc. Możemy Dobranoc. pomachać.